horyzoncie pomału wyłania się wspaniała świątynia, kościół świętego Jacka w Bytomiu. Ludzie, czyż on nie jest przeimponujący? Wspaniały. Tutaj piękna, młoda kierowczynia Patrycja. Kierunek dziś, przy tym wspaniałym dniu. Małe, niepozorne, ale piękne, zabytkowe, górnośląskie miasteczko. Pszczyna. Pszczyna. Patty ostatnio w Pszczynie była jako dziecko. Ja byłem ostatnio 8 lat temu, a wcześniej jako dziecko. No co w Pszczynie oczywiście. Piękna, zabytkowa substancja miasta z początku XIV wieku, z ładnym ryneczkiem. Zamek, żubry. I zobaczymy, jakimi to atrakcjami przywita nas Pszczyna. Pszczyna wita widokiem nie tak częstym w górnośląskich miastach. Ależ tu ten górnośląski separatyzm w tym mieście podnosi łeb. Ludzie, coś pięknego. Dobrze, wszystko jest. My się kierujemy w stronę Muzeum Zamkowego. Dobra, pierw audiencja w zamku u państwa pszczyńskich, potem wizytacja żubrów, czy wyczesane, czyste, umyte, tym, prawda, kontrola stanu architektonicznego i, prawda, konsumpcja. Tu Patrycja, transmisja na żywo, polecam, Mordora Podłoga. Może nie najlepsze live'y, ale jako takie. No, ja chcę tam pokój. Proszę państwa, budowla jest całkiem prestiżowa. On jest, w ogóle on jest bardzo stary, ale on był przebudowywany w historii kilkanaście razy co najmniej. A tam Patty, ja jestem umówiony od księstwa pszczyńskich, mam list żelazny. No, tu proszę ogród, pięknie wszystko zadbane. Jest wstęp, można iść. Proszę państwa, lacie. Sień, można powiedzieć, no prawie, że jak u nas w kamienicy na Bytomiu. No, całkiem nie najgorszy. Tu takie rzeźby. Miejmy nadzieję, YouTube za to nie ukarze. Patty, w takich eleganckich bunslokach musieli kisić super eleganckie ogórki. Szranki, w szranku flinty. No to wszystko fajnie, pięknie wygląda, ale jakby przyszło to posprzątać, to by się odechciało. No właśnie, oni od tego mieli ludzi. Tam jest księga, gdzie są spisane wszystkie bezbeczne żarty Niklausa. Co? No na takiej rogówce to można było zchillować z browarem po polowaniu. I oglądać Magdę Gessler. No właśnie. Takie skromne łóżeczko, no skromne, bo to goście spali. Ale były jakieś małe. Co? Takie krótkie. Małe, bo to na jednego małego gościa. Łazienka wielkości mojego mieszkania. Prawie, że tu to się srało. I to zaraz ale patrz, jaki ten ale zaraz ale Haziel, zaraz przy piecu. To musiało fajnie grzać. No Patty, w takiej sali to by tu by siedzieli widzowie, no. A ja bym tam, tu za tego, tu bym siedział przy fortepianie, grał sonatę. Ciekawe, czy się tu ganiali i w chowanego grali. A ja myślę, że i tu były jakieś pewnie perwersyjne zabawy, że się ganiali na golasa, jak nikt nie widział. Kiedyś nie było Twitcha, to jak się nudzili, to się szli popojedynkować. No, takie byli czasy.
Niestety mi się rozładował mikrofon, a tutaj trzeba cichutko, cichutko. A, czyli były jakieś gry jednak. Może nie komputerowe. Tu do gry w True Madame. Salonowej, zręcznościowej. A, czyli takie trochę piłkarzyki. Jest też motyw polski, sala księcia Poniatowskiego. O, jest, proszę, przystojniaczek. Proszę Państwa, europejski fajans i flinty. No, daliby się strzelić takie flinty w ramach biletu, nie? Pokój przygotowany specjalnie pod premierę najnowszego filmu Barbie. Ja. Na samym końcu. A, z Włocławka. Może być. Byle się ino nie wywalić na głupi pysk. Sypialnia cesarzowej. Tak sobie pani cesarzowo urzędowała. O, przyzwoicie, ale no, w takim to by człowiek hajcował. Taka niby prozaiczna rzecz, kominek, a co tu roboty, co tu jest zdobień, detalu, wszystkiego. Głowa mała. Garderoba cesarza. Tutaj Wiluś II. Tu się poprawiał wela przed żadłem. Tu się golał. Tu się ze szranka wyciągał czyste galoty. No tutaj pan cesarz sobie spał. Nie ma bidy. Tak to można spać. No i tu korytarzem zachodnim po leku do zbrojowni. Może tam się dadzą strzelić z muszkieta. Na zbrojownię trzeba było dokupić jednak dodatkowy bilet. Mówię, że dadzą się strzelić z muszkieta, a może z armaty. Tu proszę, Bonaventura. Jaki fajny gość. Miecze półtoraręczne, Niemcy, XV wiek. Większy ode mnie. To chyba nie... Ale takim to się chyba nie walczyło. Kiedyś to było czasy. Kiedyś to nawet narzędzie do mordowania ludzi i do polowania były zrobione z klasą, elegancko. To aż się chciało strzelać do drugiego człowieka. Proszę. A tu taka armatka. O, akurat dla dziecka, żeby sobie mogło fajnie dupnąć. Tu patrz, jaki tu był naciąg, że się tak korbą kręciło i się naciągało. Właściciel Rudek 770. O, widać, że wypasiony gość. Tutaj, prawda, na bitwie bicik był wygrywany. Pę, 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 pę. Żeby nie dostać w czambo, przyłbice, hełmy. Za mały kaliber. Zawsze można było dupnąć z takiego. Graf Nikolaus Gaschin, mój imiennik, von zu Rosenberg, geboren 22. August 1852, Leutnant im Königliche Preußische Regiment. Ten tutaj obstawiam, mógł nie przeżyć. Tu coś dla fanów chińskich bajek i wschodu. Zbroja z hełmem Kabuto.
No tu już takie giwery moderne. Proszę, Arisaka, Mosin, rosyjskie, japońskie, Mannlicher, Lee Enfield. No widzicie, kiedyś to nawet się umierało bardziej z klasą. Teraz cię wciepną do truły z papendekla. A tak przed erą Twitcha ludzie zażywali rozrywki. Piękne czasy. Zero smartfonów, tylko cieszenie się życiem. Bractwa kurkowe, te popularne w europejskich miastach od średniowiecza. W Bytomiu, z tego co kojarzę, to nawet dalej funkcjonuje. Tu pewnie zresztą też. No tu takie pistoleciczki, maciubkie, jakby się dzieci chciały poszczelać. Księga pamiątkowa. 7/2023. Łostow. Nawiedzony. Bytunia. Uśmieszek. O. Piękne to było zwiedzanie, proszę Państwa. Nie można było dużo gadać, bo trzeba być cichutko. Teraz kierunek Żubry. Po drodze do Żubrów, proszę, fantastyczne okoliczności przyrody, park, zieloność, przyroda, natura 2023. Patrycja prawie zginęła przed chwilą. Proszę Państwa, pod kołami dziecięcego rowerka. Tam proszę, staw. Pięknie, no. Cudownie. No nie, ale widzicie, Park Pszczyński jest potężny. Ale my byśmy... Dobra, zamek był. Jeszcze jest tak, Żubry, zagroda wsi, brama wybrańców, herbaciarnia, lodownia, pole golfowe, stajnie książęce, ludzie. To by trzeba mieć cały dzień i nakład finansowy. Nie jest tak, musicie oglądać bez reklam. Musicie oglądać bez adblocka, żeby było stać na atrakcję. Jesteśmy tu, a my chcemy do Żubra, a to tu Żubr jest obok. To idziemy. Tajemnicze puszczy przy... O cholera! Proszę Państwa. Jakież tu egzotyczne ptactwo. Całkiem inne jak u nas. To byś musiała na nim akcji użyć, Patty. Widziałem w Wiedźminie. Dziwne te żubry. Myślałem, że to będzie coś innego, ale okej. I biały albinos. Gołąb pszczyński. Dziękuję, Wilsonek. Very exotical. No i co? Żubry leżą i chillują. I gorąco jest pewnie. Jest rozwikłana wielka tajemnica, czym się różni nasz żuber od amerykańskiego bisona. No, bison jest większy, no i trochę inny. Panie żubrze, ja zapłaciłem 50 zł. Proszę wyjść i zrobić coś zabawnego. Hono. Żubr występuje w Pszczynie. Kochani, czym jest drzewo? Proszę. Największą rośliną na ziemi. I żyje bardzo długo. Jest żubr, proszę Państwa. Patty, pogłaskaj żubra. Można? Kolego, co ty to robisz, Kurde, by was bajsnął. Proszę Państwa, szczupak, jesiotr, węgorz, pstrąg. Czekaj. To jest karp, ale karpów jest dużo, ale to jest karp jakiś. Po prostu karp. To jest sum. No i teraz zostały... To nie wiem, czy to nie jest płoć? Jo, Mikołaj. No i zostały takie, co wyglądają bardzo... To będzie jakieś... Kurde... Czekaj, a to jest okoń. Mikołaj. A to nie wiem, czy to nie jest lin?
Mikołaj. To jest lin, takie żeśmy najczęściej łowili. To nie wiem, to są takie, to ciężko powiedzieć co to jest. To nie wiem co to jest, to nie będę nawet strzelał. A, leszcz. I to też nie wiem. A to jest, karasek. I to jest jakieś takie węgorzowate, miętus to jest. No. Trafiliśmy akurat na taką porę dnia, gdzie wszystkie zwierzęta mega chillują. A my też sarny widzieliśmy po drodze. No i to metro od drogi stały. No. To jest jedyna szansa pogłaskać sobie zwierzątko. Tum, tum, tum. A proszę zobaczyć, o jakiej śpiewa godzinie wilga. 4:20. Kurwa. No o, i są żubry. W końcu żeśmy się doczekali. Można podejść, pogłaskać. Ten zjarany. Rusza się. Bo one teraz są na czuwaniu. Jak ten kopuł. Będzie dobrze. Dziki mają takie małe oczy. No śpisz w takim łożu i żubr podchodzi i ci cycka palec u stopy. Tam lis se leży. Wystawa poświęcona księżnej Daisy, która co prawda była z trochę z dalszych zakątków Śląska. Urzędowała w Dolnym Śląsku, w Zamku Książ w Wałbrzychu. Wilcy. Canis lupus. On jak kangur wygląda bardziej. Bardzo wściekły zając, że go tak uwiecznili w takiej pozie. Rabbit. Zgadnij, co jest w środku. Chyba szyszki. Żołędzie. Rzeczywiście. Żubry były, jelenie były. Tu jeszcze piękne widoki w zachodzącym słońcu na zamek. Widzicie, w Bytomiu lew śpi, w Pszczynie, Pszczyna, miasto, które nie zasypia nigdy. Zbliżamy się w kierunku pięknych zabudowań stajni książęcych, gdzie kiedyś to państwo pszczyńscy trzymali swe piękne kunie. Pięknie wypiaskowany budynek, taki trochę stylem architektonicznie, powiem wam, przypomina pocztę naszą bytomską na ulicy Piekarskiej. Pięknie. Tu taka mała, zabytkowa tama na rzece, nomen omen, proszę państwa, Pszczynce. O, taka rzeczka, trochę jak Bytomka, tylko pachnie mniej ekscesywnie. A tu na końcu, no nie wiem w sumie, czy to jest koniec parku, ale w takim ładnym, małym budyneczku znajduje się Muzeum Militarnych Dziejów Śląska i kurczę, to by mnie bardzo interesowało, ale niestety już jest zamknięte, bo tylko przy sobocie do 16. A w ogóle widzę, że i tak byśmy nie zwiedzili. No nic, ale możemy się dowiedzieć, że jest to postawiony w 1881-83 w stylu francuskim, prawda? Domek ogrodnika niegdyś, a tak tylko kukna bez ta brama. Patrzcie, tam jakieś armaty, trebusze, katapulty, oblężnicze, mini maszyny oblężnicze. Jak Pszczyna, to proszę państwa, jest. O! Co? Obejszczane. Mamo! Pięknie, proszę, jak zabytkowo, jak historycznie, Patrycja, prawda? Muzeum Prasy Śląskiej, ale dzisiaj niestety tylko do 14 przy sobocie, co jest trochę w sumie dziwne, bo w weekend więcej ludzi potencjalnie by mogło odwiedzić. Proszę, drzewka, tu ławeczki, śląskie fany, kamieniczki poodnawiane. No pięknie, to... Patrycja, siadłaś i już dupą połamałaś. Bardzo ciekawy przybytek, tutaj Morawiecki, Komunia 223 w Liśtu, fotografia, Autonomia Śląska. Mateuszek Weljanosik, Adaś Welkwiczą. Dom handlowy, proszę, z 1905.
No, proszę. Patrz, tutaj pełno hutów, czyli kapelusze. Proszę, bardzo ładnie. Ludzie sobie siedzą, jedzą, piją. Tutaj wystawa. I jest dużo roślinności, trzeba przyznać. O księżnej Daisy. Fajne, uwielbiam takie zdjęcia historyczne. O kurde, drzewo genealogiczne. Patrz to. Proszę, pięknie, jakie lampy stylizowane. Tu drzewka sobie rosną. Tutaj proszę coś, czego my niestety u siebie nie mamy, czyli ratusz. Ja apeluję do Urzędu Miasta Bytom. Wiem, że mnie oglądacie. Ja chcę na rynku w Bytomiu miniaturę rynku w Bytomiu. Zapiekanki, by the way, bardzo dobre. Z ogórem czy bez. No i proszę. I tutaj jest zamek. Tam żeśmy byli. Wszystko pod nosem. A kościół, wieża kościoła akurat znajduje się w remoncie. Dzisiaj są we mnie dwa wilki. Polski i śląski. Który wygra? Wygrał taki. Jajcowałem. Na pierwsze, proszę Państwa, rosół z Einlaufem, tudzież lane ciasto, danie z dzieciństwa, pycha. Nastąpił triumf myśli polskiej. Proszę, elegancki budynek pszczyńskiego ratusza. A co tu mamy? Godomy po śląsku. No i co, można? Można. Takie skojarzenie trochę z bliższe naszych stron. Tarnowskie Góry, bo w Tarnowskich Górach przy rynku też znajduje się kościół ewangelicki. Już tam byłem co prawda, ale muszę się przejść przez tą piękną bramę. I tu muszę poczuć to. Tak jak księżna Daisy tu właziła, przełaziła bez ten tunel i tu wyłaziła i widziała tak. Ale sam jest pięknie. Nadeszła chwila powrotu Patrycja do domu. 52 minuty jazdy. Wspaniała to była wycieczka, bardzo fajnie po latach było znowu odwiedzić Pszczynę i po raz kolejny potwierdzić, prawda, to, że jest to małe, ale bardzo stare, historyczne, zabytkowe, piękne miasteczko. Nie, Patrycja? Przepiękne. Lepiej na cały dzień sobie zaplanować. Bo myśmy na przykład niestety, jako że byliśmy później, to nie obejrzeliśmy tego, znaczy Muzeum Militarium w ogóle było zamknięte, ale jeszcze można było iść do skansenu, można było zwiedzić te stajnie, można było zwiedzić jeszcze na te groby, pójść tu by można było łazić, ale to właśnie o to mi chodziło w tym formacie takiego szybkiego strzała, szybkiej, spontanicznej, prawda, wycieczki. Spontaniczna wycieczka. Polecam Pszczynę, dziękuję za uwagę. Jeżeli Wam się podobał materiał taki luźny, fajny, prawda, wycieczkowy, to zapraszam zostawić jakąś ocenę, komentarz. I tu fantastycznym, zachodzącym słońcem mówię Państwu